Я люблю Бургер Кинг, там все сделано очень толково. Я люблю Бургер Кинг, там бесплатная есть пепси-кола. Вот канистра моя, вот иду в Бургер Кинг с утречка я на 3 дня, на 3 дня. Пепси-колы мне этой хватает. Гэта ж сорам які, я гатоў пад зямлю праваліцца. Менчукі, землякі, жыхары нашай беднай сталіцы, то напад ці набег, дзе жылі вы, у полі ці ў лесе, калі льеце сабе па 5 літраў Мірынды ды Пепсі. Белорусский народ, он такой работящий, надежный. Он же вот не крадет, он же просто берет все, что можно. Што з табой гаварыць, ты ахвяра савецкай школы. Может, хочешь попить? У меня есть с собой пепси-кола.